Ladies and gentlemen, guys and girls, my name is Swan Fuguru again from 72 Culture. Today, we are going to talk about the data testing of the body, scale data, behavioral data, array data, and object data. We are going to talk about the complex data testing of the body. Complex data testing is a very important thing. Complex data is a very important thing. Data type test လုပ်တာတို့ type hint လုပ်တာတို့တကယ်တော့ကျွန်တော် data type test ဆိုတာမပါအောင်မိတ်ဆွေတို့သင်ပေးကြတော့သင်ပေးတရားလဲလို့လို့ပေါ့เนาะအဲ့တော့ကျွန်တော် scalar type hint ကိုအရင်သွားမှာဒါပေမဲ့ scalar type hint ကိုမသွားခင်ကျွန်တော်မလုပ်ဖို့လို့လဲအရင်ဆုံးကျွန်တော်က type test ဟို type နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အသုံးဝင်တဲ့ function လေးတွေကိုလေ့လာဖို့လို့လဲအဲ့တော့ကျွန်တော်က class တစ်ခုတည်ဆောက်လိုက်မယ်နာမည်ကို index လို့ပေးလိုက်မယ် okay ကဲအဲ့တော့ဒီ class မှာကျွန်တော်က tuple တစ်ခုဒီ class ကစောင့်နေလိမ့်မယ် public function method တစ်ခုဖန်တီးလိုက်မှာပေါ့show result ဆိုတဲ့ method တခု၎င်းမှာ show result ဆိုတဲ့ method တခုကိုကျွန်တော်ကတန်ဖိုးတခုပေးမယ်။ type တန်ဖိုးတခုပေးမယ်လောလောဆယ် condition မှာ။အဲ့တော့ကျွန်တော်ကအောက်မှာလာပြီးတော့၎င်း index ဆိုတဲ့ class ရယ် instant object ဒီဆောက်လိုက်မယ် new index index ဆိုအလိုင်းဝါဆန်ဖိုနီက index index ဆိုပြီးတော့ကဲနော်။ပြီးတော့၎င်း index ကမှကျွန်တော်က show result ကိုလှမ်းခေါ်မယ်။လှမ်းခေါ်တဲ့အခါမှာသူ့ကျွန်တော်တန်ဖိုးတခုပေးလိုက်မယ်။တန်ဖိုးကကျွန်တော်ကဏ္ဍတန်ဖိုးဆက်နှစ်ပေးလိုက်မယ်။အဲ့ကနန်းတံပိုးဒီကောင်အဖြစ်လူတယောက်ထုတ်ပေးလိမ့်မယ် echo.sign okay what done အဲ့တော့ဒီမှာလာကျွန်တော်လက်တွေ့လာပြီး run ကြည့်လိုက်မယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်က subnet ကိုအဖြစ်ထုတ်ပေးနိုင်မိတ်ဆွေကိုတွေ့ရလိမ့်မယ်ဒီမှာ subnet ကိုအဖြစ်ထုတ်ပေးရရှင်းတော့ကျွန်တော်တို့ဒီလိုပဲအလုပ်လုပ်ကြတာနောက်ပိုင်းမှာတော့ကျွန်တော်ဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့ php နဲ့ javascript ရဲ့အဓိကအားနည်းချက်က strictly type mode တွေမဟုတ်ဘဲနဲ့ loosely type တွေဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါကို php ကလည်းပြင်နေတယ် javascript ကလည်းကျွန်တော်ပြင်မှုကြိုးစားတယ် javascript ကကျွန်တော်ECM access နဲ့၎င်းရဲ့ superset ဖြစ်တဲ့ type script မှာအားလုံးစပြင်ပြပြီး type script မှာလေနော်အဲ့တော့ PHP ကလည်းပြင်ဖို့ကြိုးစားရတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်အသေးအတန်သုံးဝင်တာတွေပေါ်လာတော့မယ်ဟုတ်ပြီနော်တခြားပြန်ကြည့်တာကျွန်တော်ဆက်နှစ်ပို့တယ်အခုဆက်နှစ်စားကျွန်တော်ကဒီမှာ1 လို့ပို့လိုက်ရောပြည့်နေမှရှိဘူးကျွန်တော်ဒီမှာ1လို့အဖြေထုတ်ပြီးတယ်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော် floating number point value တွေဖြစ်တဲ့ 12.2 ပေါ့ double လို့လည်းခေါ်တယ် PHP မှာတော့ floating number point float data type ပေါ့ 12.2 လို့လာလိုက်မယ်ဒါတက္ကမကင်ပါ float data type နော်မိတ်ဆွေတို့ကျွန်တော်ဒီ integer တို့ float တို့ဟို double တို့ double ပြည့်စုံမှာမရှိပါဘူး boolean တို့ array type တို့အဲ့ဒါအကြောင်းကျွန်တော်အသေးတလိုက်မပြောတော့ string data type တို့ဒါသူဟိုစာရတန်ဖိုးတို့ string data type ပေါ့ဗျာနော်ပြီးရင်ကျွန်တော်ကတကယ်လို့ခဏန်းတန်ဖိုးဖြစ်မယ်ဆိုရင် 1 ဆိုလဲဒီမှာခဏန်းတန်ဖိုး12ဖြစ်မယ်ဆိုလဲဒီကောင်က integer data type ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်ဒီမှာ dot tree ဆိုရင်ဒါဆိုရင် floating point number ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော် true to mode false တစ်ခုခုပေးမယ်၎င်း option ဖြစ်နေဒီအရွေ true to mode false တစ်ခုခုကိုပေးမယ်၎င်းကကျတော့ boolean data type ဖြစ်သွားမယ်ကဲကျွန်တော် array တစ်ခုကိုလမ်းပြီး pattern လမ်းလုပ်မယ်ဆို၎င်းက array type hint ဖြစ်မယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် 1 နဲ့ 2 ကို pattern လမ်းလုပ်မယ်ဒါဆိုရင် array ပေါ့ဗျာနော်ဒီမှာ array to string conversion ပြန်တာတက်တယ်အကူနဲ့ဖြည့်ထုတ်ထားလို့ဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီတင်ကန်းမှာအဓိကပြောချင်တာကတော့ type ကိုဘယ်လိုစစ်ဆေးမလဲနောက်တင်ကန်းမှာကျွန်တော်က scalar type hint နေတောင်းအကြောင်းပြောမှာအဲ့တော့အခုပို့ရမယ့်အဖြေထုတ်နေလွယ်လွယ်ကူကူပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့လိုချင်တာကဏန်းတန်ဖိုးပဲလိုချင်တယ်ဆိုပါဆိုပြိတက်ကလမ်းပို့လိုက်တာ OE 1လို့ပို့လိုက်တယ်ကျွန်တော်က1ဆိုရယ်ကဏန်းတန်ဖိုးလိုချင်တာအဲ့တော့ကျွန်တော်ကဒီမှာ echo ထုတ်တယ် 1 ဆိုတာတော့အဖြေထွက်တယ်ပြဿနာမရှိဟုတ်တယ်မလားဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကကဏန်းတန်ဖိုးလားလို့စစ်ဆေးချင်တယ်စစ်ဆေးချင်ကျွန်တော်ဘယ်လိုစစ်ဆေးလို့ရလဲ if array များကဏန်းတန်ဖိုးကိုစစ်ဆေးတဲ့ function php ကတိစောက်ပေးပြီးတာ x in integer ဖြစ်လာလို့ကျွန်တော်စစ်တာဒီထဲမှာမှကျွန်တော်ဘယ်ဟာကိုစစ်ချင်တာလဲစစ်ချင်တဲ့တန်ဖိုးဒီ x in ထဲမှာလာအထည့်ရတယ်စစ်ချင်တာကျွန်တော်ဒီ name ကိုစစ်ချင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီ x in ဆိုတဲ့ function ထဲမှာလာထည့်ပြီးလိုက်ထည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်က integer ဖြစ်တယ်ဆိုရင် argo ဆိုပြီးတော့ your passing argument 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 x ဆိုပြီးတော့ int integer လို့အဖြေထုတ်ဝင်မယ်အကဲမဟုတ်ခဲ့ဘူးဆိုရင်ရောကျွန်တော်တို့ကဒီအောက်ကနှမ်းပို့လိုက်တဲ့တန်ဖိုးကကဏန်းတန်ဖိုးမဟုတ်ခဲ့ဘူးဆိုရင်ကိုယ်ကျွန်တော်ကကဏန်းတန်ဖိုးဟုတ်လားလို့စစ်တာဟုတ်ကဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်ဘာလုပ်မလဲ die ဆိုပြီးတော့ program ကိုရက်ပြင်မယ် die die ဆိုပြီးတော့ we need draw လို့အတာက integer data type integer data type variable လို့ပြောလိုက်မယ် variable okay what that အဲ့တော့လက်တွေ့လာပြီးတော့ sample ဖြည့်ထုတ်ကြည့်အောင်ပြီးရင် run လုပ်လိုက်အောင်ကျွန်တော် we need integer data type variable ဘာကြောင့်လဲကျွန်တော် integer လို့တော့သူကပေးလိုက်တာ string value ဖြစ်နေအဲ့တော့မိတ်ဆွေတို့ဒီမှာ like set 2ကိုလာပေးလိုက်ကြည့် set 2ကိုပေးလိုက်ရအောင် what that ဆိုပြီးတော့your passing argument x integer your passing argument is your passing argument is integer ဖြစ်သွားတယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော် integer တန်ဖိုးဖြစ်လို့ပေါ့ကဏ္ဍတန်ဖိုးဖြစ်မဖြစ်ဒီကောင်ကစစ်တာဖြစ်တယ်ဆိုရင်ဒီအဖြေထုတ်ပေးတယ်မဖြစ်ဘူးဆိုရင်အောက်ကဖြေထုတ်ပေးရဟုတ်တယ်မလား
Good to go. Bajang good to go. Biar aja. Orang pura string variable di mana setara string variable. Faham la? Okay. Ada boolean soalnya. Boolean tu perlu set macam mana? X, P, O, O, M, boo tu si bila function. Ada boolean true dan false kat boolean ni. No. Boolean data type variable pih lalu set. Refresh lagi lah. We need string data type variable. Di mana jono orang B, O, O, M, boolean data type variable tu perlu lah. Ada we need boolean data type variable. Tapi orang pura apa pih ni? Boolean mau pih ni. One pih ni. Di mana dia yau lah? Nama tu. One pin in now, my general, a boolean pillar. I said, I'm a people who are you want a boolean hold of my jar. I want to know what the IUE true PP, Damo for people like Lambulaji, good to go to Galame, boolean pitted to a job. Now, Tataku general Cecilia, Navalu, Cecilia, X Nadura, Nala, General Lancet. It's not a blessed or major lambi damu bejim, a blessed training lambi. That's why we need nav values of your Saram of your honor. We need nav data type for evil of your name, or not type. Not type for evil of your name. But now, General Lu and Nida, Sisi Nidaga, Napi Lalo Sisi, and one Nama Pu, Blampina, and Napi Jinjo, and you and now the G to a key sensitive of you, Yibi Lampula. Other refresh the line, good to go, and Napi Doja. You know, not Sisi Luya. Could you also see the champion Domajo? It teaches the same X and so that function is the same being. Integer your string is in x as okay as the string so the function is the same occasion what boolean values is in x boo so the function is the same occasion general now value values is in x now so the same the now you know you're going to get a key sensitive beginning not same I don't think maybe you are right job yeah my bureau a good job this time machine back in case I don't begin I say my makes you know she is in you all look at my like that okay now the journal about Cecilia really left floating point did a die floating point did a bio job blue system Era floating by the X F L O E D flow so is the same. Era macam mana nalar birame, tapi sedar flow tu, na flow macam mana? Era jenar we need flow di detail tu biarame. Era macam refresh flow di cuci, we need flow di detail tu biarame. Tapi kalau jenar floating point ni, baru kuku pulaime 2.2 so ini le, dah so ini biar nama siu. Flow aja jenar wah custom luli apa ni? Era jenar game pi ke nama siu integer pula flow aja. Oh, melayu tu biar na. Jangan saya yang itu, okay. 2.2 lu boleh, dah tu yang okay. Nah, di mana jono ha, biar nanti saya jom mesti. Floating point nama apa pilih apa pilih, alon de, airflow ni se. Biar nanti ni tu saya nari, tu cuci jom biar. Mak tu jauh tu jono ha, x insu integer lalu se c ni. Ini mana boleh dah buat, double kau jari ya 20 lu pilih ni. Double kau dia 20 lu, lu yang biasa ya passing lu biro. Hei 20 lu, kenapa dah mula se pilih lu biro? Apa yang mahu tu ah? อ่าพี่ตรงจุดนี้เราไปเลยไหมทำไมพี่มาจากอามาบียนะบ้านเราเลยจนรู้ว่าอินทิชาอุตส่าห์นะพี่เดี๋ยวจะพี่มาสตรีนตัวดีพี่เนี่ยทำไมกันแล้วปองจีเนาะตะเกียบพี่ทัวร์เลยไหมนั่นเสียปองฮาริคริวารีเวนแนมส่วนลีเดทว่ามาตีจ้าทำไมคู่ที่มาจากเราจะว่าได้ยินเนี่ยเสียเดี๋ยวจะเราที่กันว่าสตรีนได้เนี่ยเสียพี่นี่เนี่ยอินทิชาได้เนี่ยเสียมาโฮเดอร์เราจะเอ็กซ์เนี่ยเสียอามาบอเลยบอกอย่างนั้นโอเคเดี๋ยวจะรู้ว่า The business is in Changacha Gunjo Tembi Yuavi. Now, the Gana Macho, what Tiger Strain Salome. Talia, the gate don't want to join Tembi later. Now, Tiger Strain Salome, a regional one, a retidy or jet idea.